Praise the Lord. Hallelujah. Amen. Amen. Nuam zungzung ei, Topa phatna. Hallelujah. Israel mite Kanaan gam ci-in Pasian in a sap hang, Kanaan gam hong tung napi un Kanaan nopsakna a ngah loh hun uh tampi tak om hi. Bang hang hiam cih leh Pasian tawh kilemna hong bawl lo hi. Pasian tawh kilemna om loin Kanaan gam i tun hang a Kanaan nopna kingah lo hi. Pasian tawh kilem lopi-in USA i tun hang USA nopna ngah lo hi. Israel mite Pasian in kamciamin ama lam pan pelh vet lo hi. A cih bang lianin tun hi. Ahi hang Pasian tawh amau kilem lo zel ahih manin, Pasian tawh a kilem loh ni uh ciang tua Kanaan nopna in amau pel hi. Tunin Pasian tawh i kilem ding thupi. Hallelujah. Amen. Amen. Tunin Pasian ngiat tawh i tan ding thupi hi. Mite tawh i kilem sang Pasian tawh nambat khat kilem ding hi hang. Hallelujah. Amen. Mite tawh kilem sawm ken, Pasian tawh kilem sawm in. Tua hileh mi tawh kilem ding hi teh. Praise the Lord. A tamzaw tapidaw tenah mi tawh kilem sawm hi hang. Mi tampi in thupi hong sa leh lungkim hi hang. A hoih lo hi lo hi, nak hoih lua hi. A hoih zaw khat om hi. A hoih pen khat om a, tua pen Pasian tawh kilem. Tua pen a hoih pen hi. Hallelujah. Amen. Pasian tawh a kilem taktak ten leitung in ama lamah, leitung buppi in ama langkhat lamah a pan hang lau lo hi. Bang hang? Pasian lianzaw hi. Pasian hoih ahih manin a hoih Pasian tawh kilemte pen a hoihna khempeuhte amau ading kisap om lo ci hi Lai Siangtho sungah. Hallelujah. Praise the Lord. Amen. Tu kha pen Pasian tawh i kilem kik kha hi. Pawlkhatte in ci ding hi hang, cika Pasian tawh kilem lo ka hiam ci ding hi hang. Tampi tak kitai thei hi. Tapa taimangpa zong a pa tawh kilem lo hi lo napi-in a pa huang sung pan hong paikhiat takteh gentheihna thuak hi. A pa huang sung a om laitakin nopsakna khempeuh ngah a, a pa tawh kilempa hi. Ahi zongin a pa i neihsate a langla-in ama utna hong pai takteh a pa kiangah hong om nawn loin mundang gam hong tun takteh a pa inn sunga nopsakna, Kanaan nopna man ngah lo hi. Ahi hang a pa tapa ahihna mang maw? Mang peuhmah lo hi. Ahi hang a pa inn sunga mihaupa nopsakna a man luah kha lo hi. Bang hang? Tua pan paikhia hi. Tunin tapidawte zong i theih loh kalin tua pan a kipaikhia tampi tak om hi. Tua ahih manin tunin kilem kik ding hi a Pasian tawh. Pasian tawh inn sung mah om kik ding hi hang. Pasian ukna sung mah om kik ding hi hang. Pasian huang sung mah om kik ding hi hang. Halleluiah. Amen. Tua ahih manin Paul in bang ci hiam cih leh, Korintu nihna a lian 5 a neu 19. Tua ahih manin kote thugen bulpi in Pasian in mite mawhnate ngaihsun nawn loin Khazih hangin leitung mi khempeuh le amah a kilemin hong bawl a, tua kilemna thu a gen dingin kote hong seh hi ci. Paul i nasep ngiat pen mi khempeuh Pasian tawh kilem ding, tua na sem hi ci. Pasian in leitung mite mawhna ngaihsutin muhin nei nawn lo hi. Ahi zongin a kilem ding deih ahih manin, kilem cih takteh thupha ngah ding deih ahih manin hi mawk hi. Nang le kei thupha i ngah ding, vantung nopna i ngah ding, vantung hauhna leitungah i zek ding, vantung cidamna leitungah i zat ding, Vantung mazan daupainate hih leitungah i zat nadinga Pasian in ei tawh kilem nuam ngiat hi. Amen. Amen. Pasian in aana zang lo hi. Pasian democracy hi lo hi vantung gamah. Vantung gam ki-ukna pen democracy hi lo hi. Communist zong hi lo hi. Socialist zong hi lo hi. Pasian dan hi. Halleluiah. Tua ahih manin Pasian dan tawh ki-uk ahih manin ei zong Pasian dan i lungngaih kul hi. Paul in hih tengah mi khempeuh Pasian tawh a kilem kik nadingin kote tua nasem ka hi uh hi. Tunin nang le kei zong Pasian hong sawl taktak tua hi. Amah tawh kilem kik ding deih hi. Tua hileh vantung lungngaih kul lo hi, leitungah vantung hauhna hong piang ding hi. Leitungah vantung nopsakna hong piang ding hi. Na inn sungah Pasian tawh na kilem in vantung nopna hong tung teitei ding hi. Amen. Halleluiah. Praise the Lord. A nuai-ah simsuk lai ni. Tua ahih ciangin kote pen Khazih tang nasem ka hi uh a, Pasian in kote zangin note kiangah thu a hong gen ahi hi. Pasian tawh kilemin pawlkhatin na om nadingun Khazih tangin a hong thum ka hi uh hi. Pasian tawh kilem a, Pasian tawh innkuan khat na suah nadingun Jesu Khazih tangin kote in kong thum uh hi ci. Thum ngeungau hi mawk hi. Halleluiah. Hong deihsak lua hi. Tunin Pasian tawh kilem dingin na gei-ate kiangah Pasian tawh kilem ta in na kici vo. I theih loh kala Pasian tawh kitawngtawng om hi hang. Pawlkhatte in koici kitot ka hia ci ding hi hang. Lai Siangtho sungah a deih lote a deih lo hi Pasian in. A deih dingin kaikai lo ding hi hang. A deih lote a deih lo hi ding a, a deihte a deih hi ding hi. Tua liangtotna lungsim na koih zawh masiah Pasian tawh a kinialnial hi teh. Tua ahih manin hih sim ding, hih banga lungsim koih lian ding. Halleluiah. Praise the Lord. Tua ahih manin Pasian pen lungsim en Pasian hi. Mangmuhna a lian 3, a neu 20. Kongkhak ah dingin kong ka hong kiu hi. Ka aw za-in kong hong honte kiangah lutin an ka nekhawm ding uh hi ci. Tunin i lungsim kongkhak Jesu in hong kiu hi. Piang aw, hong lutsak in ci-in hong kiu hi. Huai no bek a lut ding hi lo hi. Jesu a masa a lut kul hi. En khat veivei pen i zi khawng it masak a nei hi hang. I pasal khawng it masak a nei hi hang. Tua peuhmah pen sawt kikhom lo hi. Na it masak dingin Jesu hi. I nupa in Jesu it masa peuh leng kitot nang bang om lo hi. Kisel nang bang om lo hi. A Jesu phawk lo liangah i kingaih tak ciang hi a poi pen. Tua ciang kitot nang piang hi. Tua ciang Kawlte tawun tua cih maw, midang khat tawh kiho le a kihei ta. Bang hang? Jesu it pen a nei lo i cianga. It pen khat i neih khit takteh a dangte i it sam hang. Tua zah pin kigiu sai lo ahi ve. Mi tawh kiho hang. Amen. Amen. I lawm ngaihte khawng, i pasal, i zite khawng mi tawh kiho ciang i heh leh i lungsim khek ding hi hang. Pasian nambat khat ah koih ding hi hang. Amen. Amen. Bang hang hiam cih leh hihte khawng zong ka ngaihsut hi kei hong pai hi ei. Sungah zong deihsak, Pasian deihsak om hi ding. Bang hang hiam cih hihte pen Pasian kiang pan ahi ciam maw? Pasian nambat khat in koih leng, na tate na it sangin Pasian it zaw lecin, tua na tate hong itsak pen Pasian hi zaw hi. Na deih bangin hong ta zaw ding hi. En i tate it lua, hilh nuam lua, hoihsak nuam lua, puah, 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 puah khial hiam. Zut, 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 zut khial. Sek, sek, sek khial. Ahi hang Pasian it zaw in, Pasian ap in ah, Pasian nai leng, Pasian in tua teng khempeuh a man tavuan lai hi. Tua ahih manin kei hong masak un a ci hi Pasian. Amen. Amen. Mihing tungah Pasian in hih hun tomno sungah ka gen nop mahmah, Mihingte i hih theihna. Lai Siangtho Piancil i et takteh Pasian in mihing a bawl ma-in a zat ding khempeuh bawl hi. Nidang in hong gen ngeingel ing, kha pawipi in. Mihing a bawl dingin Pasian in mihing keima lim le keima mel sun bawl ning ei a cih a ngaihsut phetin Pasian in tua ma-in a bawlte pen bang hiam cih leh mihing zat ding teng bawl masa hi. Lai Siangtho sungah nang a ding kisap om kei, dah peuhmah ken, lau peuhmah ken, lungnuamin a cihcih pen tua hi. Na pian ma-in na zat ding sum le pai khempeuh kibawl khin hi. Hauhna, pilna, siamna khempeuh kibawl khin hi. Tunin mite tung pan i theih pilna pen tua pen leitung pilna hi. Kha sungah pilna taktak pen hih theih loh nei lo ding. Hi mawk hi. Na khempeuh hih thei ding. Lai Siangtho ci, Khazih hangin na khempeuh ka hih thei ci. Amen. Amen. Tua ahih manin leitungah mihing Pasian in hong bawl, hong hih ci tunsuk lian dingin singkung bawl nai kei leh poi ding hi. Mihing a bawl khit ciang singkung hong dam bawl mawk leh mihingte suktai totai ding hi, lopa hong po nainai ding hi maw, buai mahmah ding hi. Ahi zong Pasian geelna pen na khempeuh automatic hi. Mihing a bawl ding ciangin Pasian in a mihing bawl masa loin mihing i zat ding sing, suang, lopa, nek theih, zat theih ding, nek theih ding khempeuh ama ding bawlsa in koih hi. Tua khit ciang mihing bawl pan hi. Tua ahih manin Mate a lian 6 sungah zing ciang a ding lungkham kei un, zezen uh teh. No a ding bawlsa kikoih hi lo hiam a ci hi. Kei tawh kilem masa un. Ka kumpi gam sungah om khinkhian un. Koimah paikhia kei un a ci hi. Amen. Amen. Halleluiah. Halleluiah. Tua singkung a bawl nangawn mihing gen nai kei ni. Singkung khat a bawl nangawn tua singkung in a gah hunah a gah kul hi. Mihing hi nai lo tua pen. Mihing pen lian lua gen nai kei ni. Singkung khat Pasian in piang o a cih pen a gah hunah a gah kul hi. A gah a a hun le zong hamsiat hi. Bang hang? Jesu in a gilkialin theikungah va pai pen ne dingin a kithawi le a thei na hut hi. Hamsiat pai hi, tavuan ci lo cihna hi. Amen. Amen. Na nuntakna tuate damdamin tua hong gengen leng na nuntakna sungah bangteng hut i hiam? Bangteng gah lo hiam kithei ding hiam? Lengmaw khat Pasian in a piansak pen tampaya gah dinga a sawl hi lo hi. Lengmaw a gah kul hi. Tunin Pasian in nang tung bang gah ding ci-a a ngaihsut pen bang hiam cih leh a kumpi gam sungah nuamsa a, kham lampi tung siau a. Halleluiah. Bil ciangciang a khai cih pen neu lua hi. Kham khawng hi a khai diat lua ci khawng haivai lua hi. Khe tawh siau ding. Na dailen buk bang kham tawh zut ding. Na tutphahte kham tawh zut ding. Na karente kham tawh. A tua dinga Pasian deih hi. Vantung zong tua bangah a lam hi. Vantung na deihna kicin mah bangin leitungah kicingsak in ci thu ngen un ci bek hi. Nisimin ka khamkhop ding an hong pia in ci thu ngen un ci. A khiatna om hi. Tuni bek ci lo hi. Nisimin khamkhop ding cih nak leh kham, na kham khit teh nene nawn lo ding cihna zong hi pai hi. Ei pei kham hang duh teitei ne teitei. Tua mana hi, hi cia pha hi a. Ka khamkhop ding an hong pia in, hihte khawng thuthuk lo ve aw. Simsim leng ka nuihza e maw kei. Ciuciau se. Ka khamval ding an hong pia in ci leh van ne kha toto lai ding cia maw, tua sang suh zaw ding. Ahi hang khamkhop hong ci pen hoih bek ciang khat om hi cihna hi ve. Tua pen nisim ahi maw, constantly a hong piak ding, denden a hong piak ding. Pasian lam pan tavuan ci lua hi. Ei lam pan i Satan khuak tawh i ngaihsut ciang a piang thei lo bek hi. Tunin tua Satan hong piak khuak lakhia dih a, a thak nuntakna, halleluiah, Kha Siangtho khuak koih dih a. Kha Siangtho in mite pilsak ci, mite teisak, mite siamsak ci. Amen. Halleluiah. Vasa pen tui sungah tui lutlut dinga Pasian a bawl lo hi. Vantungah leng dinga bawl manin vasa a suah phetin ka len theih nading ci kawleih kah mawkmawk lo hi. Pai dih vo, kawleih puak dih vo, nu le pa, ka len theih nang ci bang om lo hi. A leng dinga kibawl ahih manin koimah siauh kul lo. Amah le amah kisan kul hi. Amen. Ngasa van hong leng zangzang le bangci dih a? Vasa teng tui lut ziahziah la, ngasa teng van hong leng zangzang le bangci dih a? A mu man lo hi, Pasian ci nai kei un, ei teng a ding man lo hi. Ngasa le bangci, a suah a kipat bang hong keukhiat takteh tui sungah tui pek dinga, tui lut dinga amau ready hi. Kuamah kihilh kul lo. Amen. Amen. Tua zah dong pilna i sungah Topan koih hi. Ahi hang kizang lo se hi. Ei hang kizang lo hi. Ei gen nai kei o. Inn lam khawng nidang a ei neu lai khawng Bruce Lee khawng a lan lai maw, Jackie Chan khawng a lan lai. Amau Sente na tawh siamna pen kithai ci mawk in bangci kekai hiam, tuket ka tuinah sal, koiteng sal kei hiam thei lo hi ve maw, khul bang kai kei tolh kei inah. Ahi hang tua pen a training uh om man leh tha hong lak takteh, ei lam pau le a kuat hong lak takteh, mihing zah sepi zah nih khauh ci mawk hi. En leisek tang khat khut tawh sat ding gen thadah, i khut tawm khat tawh va sukhial leng na mahmah hi. Ahi hang lawmten a tha kituen ci mawk in, hong tuentuen, hong tuentuen un, gamla pan zong ngim veva kei ve aw. Hih khawng panah hong cihsuk pen kitan hi. A hang bang, a sungah om pen thohkhia thei, zang thei cihna hi. Tapidaw ten kizang lo mawk hi. Tapidaw lo dawi nasemte nangawnin tua zah thei leh, ei tapidaw tengin i theih kul hi. I theih theih nading kha sungah thukpi lut kul hi. Amen. Amen. Nidangin Zomite Khamtung Tedim gam panin Aizawl ah thakhat tungin thakhat thu in a tung ziauziau bang om hi. Bang hang? Amau a sunga a om pen zang thei cihna hi. Halleluiah. Halleluiah. Praise the Lord. Amen. Vasa in a len sin loin vantung leng thei a, ngasa in tui sungah tui peh sin loin a ututna tui sung a inn ah le mah tung hi. Tua leh ei mihingte Pasian in bang diang bawl hiam? Ngaihsun kik dih hiam? Pasian i ngimna bang hiam? Leitung zo ngiat ding ci. Ei tapidawte mahmah thak khatvei i kithaksuak kul hi. Amen. Amen. Pasian tawh khatvei kimaingat kul hi. Topa bang hi peuhmah hiam thusim? Kua in lakkhiatsak hiam? Jesu in zo khin hi, tuma kum 2000 lai-in. Piak ding teng, loh ding teng pia khin, loh khin hi. A cian om lo hi. Phulak khin hi. Adam tung a piak authority, power teng a vekpi in nang le kei in piak hi. Koi takah koih mawk i hiam? Pasian tawh kilem kik dih hiam? Topa tawh kimaingat kik dih hiam? Tua pan hong piang teitei ding hi. Halleluiah. Amen. Amen. Mihing pen Pasian in thunei dinga koih hi. Tu ciangciang i thunget pen bang hi lai hiam cih leh, Lai Siangtho in upna an kamtang cia khat nei lehteh, upna lianpi zong kisam kei e. Kei ka upna khauh lua cih kul se lo. An kamtang cia neu mahmah cih tham lo khat nei lehteh, hua mual kin inla tuipi sungah kia o ci. Thu pia leteh kinin kia ding hi ci. Tu ciangciang tapidawte in tua kammal kimang lo hi. A tuamtuamin kigen hi. I haksatna mualpi, i gentheihna mualpi, damlohna mualpi, man hi a man lo ci lo hi. Nak man lua hi. Ahi hang en thu pia ngei lo hi hang. Pasian in thu pia hong sawl hi a mual. Ahi hang en a thu pia loin Pasian kiang hong khinsak ve ci den kei hang. Thu ngen den hi hang. Tuni a kipan thu ngen nawn lo ding hi hang. Nang sungah hong piak tua hi. Kin o ci ding. Halleluiah. Topa nong hehpih leng damsak ve kisai lo hi. Pasian hehpihna tuma kum 2000 a ready man ta. Nang zat ding bek kisam hi. Halleluiah. Amen. Mawtaw thak tawh kipia. Mawtaw hong pia ve ci. Haisa mahmah ding hi tua pia pan. Tawh hong a hawl ding hi ta hi. Halleluiah. Amen. Amen. Tunin tua zah dongin na sungah Pasian koih khin hi. Na deih bang hiam? Nidangin vanleng deih mawkmawk hing. Mi in deih ta cia ka deih hi, tun deih nawn lo hi. Vanleng kul lo, utna pohpoh tung ziauziau ding. Hi ziau lel ahi ve. Bang hang? Jesu in na up leh na up bangin piang ni ci hi. Jesu kiangah galkap mang khat hong pai hi. Roma galkap mangpa hong pai in, ka nasempa a cina lua si ding hi ta. Hehpihna tawh ka inn ah pai in ka nasempa thu pia leteh hong dam ding hi ci. Jesu in, okay, pai ding. Ahi hang tua galkap mangpa pen Roma galkap ahih manin aana nei hi a man. Ama nuai-ah nasem tampi tak nei a, tua nasemte kiang pai o, tua va hi o, tua ci o cih leh mite pai ziahziah in ama na sem hi. Tua ahih manin tua galkap mangpan tel lua ahih manin tua aana pen, tua authority pen bang ci hiam cih leh Jesu kiangah, Topa, ka inn nuai-a lut ding, ka inn sungah lut ding kilawm kei teh, nang siangtho lua teh. Kei nangawn galkap mang khat lelin ka nasemte kiangah tua pai o, tua hi o, tua ci o ci leng pai ahih takteh, nang na omna pan ka inn ah pai kenla, na omna pan ka nasempa ding thu pia leteh dam ding hi ci. Jesu zong tua takteh a lungsim hong puakkham hi. A nungzuite hong en hi. Tapidawte hong en hi. Israel mite lakah hih bang upna ka mu nai kei ci mawk hi. Jesu tua tengah hong sa vengvang hi. Tunin na thuneihna na telteh Jesu nangawn a om khawng thei lo hi. Amen. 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 Tunin na thuneihna na tel takteh Jesu nangawn a om khawng thei lo hi. Tua thuneihna pen maw, duai mahmah hi. A duai mahmah hang puakkham le khauh mahmah hi. Bangzah dongin duai thei tua lungsim pen? Stephen suang tawh hong kiden laitakin, ei hi leng tai caca ding hi hang. Aman thuak bek tham lo. Bang cih lai? Na mahmah ding hi napi-in a mawhna uh na maisak in ci. Amen. Amen. Upna khauh mahmah i sungah i neih leh mi mawhna zong kimaisak zo hi. Amen. Amen. Mi mawhna i maisak zawh kei leh i lungsim pan tua Pasian i nopna, Kanaan nopna pen lut thei lo hi. Kong hong kiukiu dinga kong kihon thei lo tawh kibang hi. Tawh kisia, patta kisia tawh kibang hi. Tua ahih man tunin i lungsim puah in lungnemsak ding hi hang. Amen. Halleluiah. Halleluiah. A tawpna bang gen nuam kei hiam cih leh, Pasian in nang le kei leitungah hong piansak pen vantung nopna leitungah zanga, vantung i authority, Pasian i hih theihna leitungah a zang ding a bawl hi. Tuni a kipan vantung ngai nawn lo ding hi hang. Leitungah a piang ding ngaihsun ding hi hang. Gel ding hi hang. Leitungah inn hoih pen a om ding, mawtaw hoih pen tuang ding, vanleng nuam pen tuang ding. Mite in tua pen kiphatsakna sa kha hi. Hi lo hi. Lai Siangtho sungah Jesu in bang ci hiam cih leh, na kisap peuhpeuh uh hong ngen un, ka min tawh hong ngen un. Nong nget uh leh hong kipia ding hi, bang hang hiam cih leh ka Pa minthan nading ci. Ka Pa liatna mite in a muh nading ci. Ka Pa hauhna mite in a muh nading ci. Ka Pa cidamna mite in a muh nading ci. Vantungah a cidam Pasian cidam ngei lo hi. Halleluiah. Zawng ngei lo hi. Tua nopna khempeuh leitungah a tun theih nading hong ngen un ka min tawh ci hi. Tunin Pasian tawh kilemin Pasian kiangah Lai Siangtho cih bang lianin kampau in thu pia in thu ngen ding hi hang. Tuni a kipan thupiak dingte ngen nawn loin thupiak dingte thu pia ding hi hang. Topa dawi hong hawlkhiatsak in ci bang om lo hi. Dawi taikhia in ci ding. Halleluiah. Natna aw taikhia in ci ding. Kei tawh kisai kei ta ci ding hi hang. Topa ka gilna luang damsak in tua bang om thei lo hi. Pasian lam pan tuate kisem thei lo hi. Nang tung authority hong koih hi. Halleluiah. Halleluiah. Tua ahih manin Topa in amah tawh kilem dingin ei teng deih a, a kilem ngiat dingin zong Kha Siangtho in Pasian kiang puak ciat ta hen. I vekpi in dingto ni ei leh. Halleluiah. Hora pa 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 ka shai thaka.